Nyob zoo peb cov niam cov txiv los mus rau cov kwv cov tij tsoom mloog thiab cov saib sawv daws. Nyob rau hnub no yog rooj ncauj lug xab maim vij xam mas zaum thib ob ntawm xab pheev xa phaum thib cuaj. Yog li ntawd nyob rau hnub tim 17 lub peb hlis xyoo 2025 no, yog rooj ncauj lug xab maim vij xam mas zaum thib ob ntawm xab phaim heej xaj, uas yog tau tsa sawv yam ua thav kas nyob rau hnub no, thiab ua thawj rau rooj ncauj lug hnub no yog yawg Xais Xum Phom Phooj Vij Ham, thawj xab phaim heej xaj Laus, muaj yawg Thoos Lus Xim Xu Lis, le kha thib kas loj, tuam thawj teb chaws nyob rau hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom Laus, muaj yawg thawj pwm tsav Xom Xais Xim Phas Dos, nrog rau tsoom kam tsam coj Phas Las thiab tsoom xab mas xis tseem fwv, tsoom xab mas xis xab phaim heej xaj txhua cheeb tsam xaiv tsam tuaj koom nyob rau hnub no. Rooj ncauj lug hnub no yog tsa sawv nyob rau ntawm xab phaim heej xaj, thiab rooj ncauj lug no yuav siv sij hawm yog plaub hnub thiaj mam li tiav. Yawg Xais Xum Phom Phooj Vij Ham kuj tau los muaj lus pom hais txog rau kev tsa rooj ncauj lug xab maim vij xam mas zaum thib ob ntawm xab phaim heej xaj phaum thib cuaj zaum no, yog txhawm rau ua mus raws li koob meej hwj chim 10 thiab nab thib. Kev tsa rooj ncauj lug xab maim vij xam mas zaum thib ob ntawm xab phaim heej xaj phaum thib cuaj zaum no, yog ua mus raws li koob meej hwj chim 10 thiab nab thib ntawm xab phaim heej xaj, mus raws li tsab niam kev cai lij choj uas tau tees tseg, thiab kev cai lij choj ntawm xab phaim heej xaj ib qho kuj yog ua mus raws li kev hloov kho kev ua lub luag hauj lwm tshiab ntawm phav thiab nrog rau lwm lwm yam. ວາລະຂອງກອງປະຊຸມສະໄໝວິສາມັນເທື່ອທີສອງຂອງສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີເກົ້າໃນຄັ້ງນີ້ ຈະໄດ້ພິຈາລະນາຮັບຮອງຫຼາຍບັນຫາສຳຄັນໆ ແລະ ຈຳເປັນຮີບດ່ວນຂອງປະເທດຊາດ. ສະນັ້ນ ເພື່ອໃຫ້ການພິຈາລະນາຮັບຮອງເອົາບັນຫາສຳຄັນພື້ນຖານຂອງຊາດນັ້ນ ມີຄວາມໝາຍສຳຄັນຄືດັ່ງກ່າວນັ້ນ ໃຫ້ມີຄຸນນະພາບ, ມີປະສິດທິຜົນ ແລະ ບັນລຸຜົນຕາມແຜນການທີ່ວາງໄວ້. ໃນນາມປະທານກອງປະຊຸມ, ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຮຽກຮ້ອງມາຍັງທຸກພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງ ຈົ່ງມີຄວາມສາມັກຄີເປັນປຶກແຜ່ນ, ປະສານສົມທົບໃຫ້ການຮ່ວມມື, ສະໜັບສະໜູນ ແລະ ສະໜອງຂໍ້ມູນຕໍ່ບັນດາເນື້ອໃນທີ່ນຳເຂົ້າພິຈາລະນາ ແລະ ຮັບຮອງໃນກອງປະຊຸມຄັ້ງນີ້. ຂໍຮຽກຮ້ອງມາຍັງບັນດາທ່ານສະມາຊິກສະພາແຫ່ງຊາດ ຈົ່ງໄດ້ນຳໃຊ້ສິດປະຊາທິປະໄຕ, ເສີມຂະຫຍາຍຫົວຄິດປະດິດສ້າງ, ເຊີດຊູຄວາມຊອບທາງດ້ານການເມືອງຂອງຕົນ, ສຸມສະຕິປັນຍາເຂົ້າໃນການຄົ້ນຄວ້າເນື້ອໃນຢ່າງເລິກເຊິ່ງ, ປະກອບຄວາມເຫັນຕໍ່ທຸກບັນຫາຕ່າງໆຢ່າງຖີ່ຖ້ວນ, ສ້າງສັນ, ຮັດກຸມ, ພາວະວິໄສ, ມີເຫດມີຜົນ, ແທດຕົວຈິງ, ບົນພື້ນຖານແນວທາງປ່ຽນແປງໃໝ່, ຮອບດ້ານຢ່າງມີຫຼັກການຂອງພັກ ຕາມລັດຖະທຳມະນູນ. Tag ntawd lawm, hlob Tsab Hawj Nyiaj Pov lwm thawj xab phaim heej xaj, kev yog lwm thawj kha nab kam mab kas qib teb chaws txhawm rau kev hloov kho tsab niam kev cai lij choj, tau los tshaj xwm hais txog rau kev hloov kho tsab niam kev cai lij choj nyob rau xyoo 2025, tau qhia pom txog rau kev ua lub luag hauj lwm los ntawm tsab niam kev cai lij choj hauv xyoo 2015, tom qab uas tau muab kev txais yuav nyob rau rooj ncauj lug xab maim xam mas zaum thib 10 ntawm xab phaim heej xaj phaum thib xya, uas tau tshaj tawm mus raws li tsab lav thab dam lav ntawm tuam thawj teb chaws, tsab ntawv 214/ปปท. nqis hnub tim 15 lub 12 hlis xyoo 2015, yog tsab hloov kho tshiab zaum thib ob, yog ua txhawm rau kom muaj txiaj ntsig, yog li ntawd thiaj tau muab kev hloov kho tsab niam kev cai lij choj nyob rau hauv xyoo 2025 no muaj yog 14 muaj 122 maj tas. Nyob rau no kuj muaj tsib maj tas tshiab ntxiv thiab. Hloov kho yog 59 maj tas, tshem tawm mus lawm yog peb maj tas, cov uas tsis tau hloov kho yog 58 maj tas. Tom qab ntawm kev tshaj xwm lawm, thawj rooj ncauj lug nyob rau hnub no kuj tau cev lus rau tsoom xab mas xis tseem fwv los kuj yog li tsoom xab mas xis xab phaim heej xaj txhua leej uas tuaj koom nyob rau rooj ncauj lug zaum no kom sib cog tawm lus pom rau kev hloov kho tsab niam kev cai lij choj nyob rau zaum no, txhawm rau ua li cas kom tej ntsiab lus ntawd puv ntwb thiab sib tau yooj yim rau hauv kev ua lub luag hauj lwm mus lawm yav tom ntej. ພາຍຫຼັງລັດຖະທຳມະນູນສະບັບປີ 2025 ຖືກຮັບຮອງປະກາດໃຊ້ ຈະເປັນບ່ອນອີງໃນການເຄື່ອນໄຫວປະຕິວັດສິດ ແລະ ໜ້າທີ່ຂອງລະບົບອຳນາດແຫ່ງລັດ ກໍຄືລະບົບການເມືອງປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນຂອງປະເທດເຮົາ ໃຫ້ມີປະສິດທິພາບ, ປະສິດທິຜົນ, ໂດຍສະເພາະການປັບປຸງຂັ້ນການປົກຄອງທ້ອງຖິ່ນ ໃຫ້ສອດຄ່ອງຕາມມະຕິ 05 ແລະ ແທດເໝາະກັບສະພາບຂະຫຍາຍຕົວທາງດ້ານເສດຖະກິດສັງຄົມໃນໄລຍະໃໝ່ ເປັນພື້ນຖານສຳຄັນ ແລະ ຈຳເປັນໃຫ້ແກ່ການສືບຕໍ່ສ້າງປັບປຸງກົດໝາຍ, ນິຕິກຳໃຕ້ກົດໝາຍ ໃຫ້ເປັນລະບົບຄົບຊຸດ, ສອດຄ່ອງກັບໜ້າທີ່ການເມືອງຂອງພັກໃນໄລຍະໃໝ່ ແລະ ແນໃສ່ສ້າງລັດປະຊາທິປະໄຕໃຫ້ເປັນລັດທີ່ປົກຄອງດ້ວຍກົດໝາຍສຸບາກາໃໝ່. ສາມ ເປັນບ່ອນອີງໃຫ້ແກ່ການ ທີ່ສຳຄັນໃຫ້ແກ່ການໂຄສະນາເຜີຍແຜ່ ສຶກສາອົບຮົມ ເພື່ອສ້າງສະຕິເຄົາລົບ ແລະ ປະຕິບັດລັດຖະທຳມະນູນກົດໝາຍໃນທົ່ວສັງຄົມໃຫ້ສູງຂຶ້ນ, ຮັບປະກັນການເສີມຂະຫຍາຍ ແລະ ປະຕິບັດສິດເປັນເຈົ້າປະເທດຊາດ, ສິດ ແລະ ປະຊາທິປະໄຕຂອງປະຊາຊົນບັນດາເຜົ່າ, ເປັນການຍົກສູງຖານະບົດບາດຂອງສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ຢູ່ໃນເວທີສາກົນ ແລະ ພາກພື້ນ.